besitos. Os traigo los Pop Stars, son unos lazos súper chulos. ¿Os acordáis del vídeo de los bombons que cambiaban de color y que estaban muy chulos? Pues aquí nos vienen lazos súper bonitos. Y pueden venir unicornios o sirena. Vamos a ver cuál tenemos. Estos lacitos los podéis encontrar en el kiosco y cuestan 4,99. Y aquí tenemos uno súper chulo de sirena. Los de sirena son los que cambian de color porque vienen con estas lentejuelas súper chulas. Mirad qué guay. ¿Veis? Que lo tenéis de diferentes colores. Está súper chulo porque lo podéis poner en el pelo de cualquier forma, con una coleta, con un moño, con cualquier cosa que os guste. Aquí tenemos otro diferente. Mirad qué chulo, qué pasada los colores que tiene. No sé si me gusta más en azul o en el rosita este. Está súper guay. Mirad todos los que hay. De sirena hay 6 y de unicornio hay otros 6. Vamos a ver este. Este es de unicornio. Mirad qué lazo rosa tan bonito y tan chulo. Hay que decir que por la parte de atrás es de clip para que podáis ponéroslo cuando queráis y donde queráis. Vamos a volver a colocarlo. Y lo ponemos aquí. Vamos a abrir otro. Que es de sirena, no, de unicornio también. Mirad qué bonito. Este color es muy chulo. Son unos lazos muy grandes y muy bonitos. Mirad, otro de unicornio. ¡Ay, qué bonito! Con lo que me gustan a mí. Mirad qué lazo más chulo de unicornio, con unicornios por todas partes. Súper bonito. Y vamos a enseñar el siguiente. Mirad qué lentejuelas más chulas. De sirena. Y qué colores tan bonitos que tiene. La verdad es que me encantan, porque podéis ponerlo de varios colores, por ejemplo así, un poquito de dorado, un poquito de rosa. Está súper chulo. Vamos con otro. De sirena también. ¡Qué pasada! Mirad que es o blanco o como con un tono rosa súper flojito. Este me encanta. Vamos a ver otro. ¡Oh, qué pasada! Mirad. Mirad qué lazo de sirena que se puede poner oscurito en negro o este verde tan chulo. Parece la cola de un pez. Vamos a por otro. Este me encanta. Estos colores así me encantan, me gustan mucho. Y es un lazo de sirena que tiene como escamitas, ¿lo veis? Vamos a colocarlo aquí y seguimos abriendo. Me han gustado tanto los lazos que me los he traído todos de unicornio para que así podáis verlos y mirar el que más os gusta. Aquí tenemos otro de sirena. Y me queda uno más de unicornio. Mirad qué bonitos los colores que tiene. Y ahora os los enseñaré todos. Vamos a... Mirad qué chulos. Tenemos de sirena 1, 2, 3, 4, 5
y 6 de unicornio, y de sirena tenemos 1, 2, 3, 4, 5 y 6. Tenemos la colección completa de los lacitos. Decidme en comentarios qué lazo os ha gustado más, si es de sirena o si es de unicornio. A mí me encantan los de unicornio, y el de sirena que me ha gustado es este, y el de unicornio este. Espero que os haya gustado el vídeo, dale un like muy grande, mucho amor, y nos vemos en el siguiente. ¡Hasta pronto!